Þú ert að hlusta á sportþáttinn mánudagskvöld með gesti frá Hæli. Já, sportþátturum með ykkur hérna á þessu mánudagskvöldi og við erum konum yfir í körfuboltan og það þjálfari Snæfells sem komin á línuna og já, Snæfellsstúlkur þær komu á Suðurlandi í gær og já, skráðu Já, í sögubækurnar í allan liði Snæfells að verða fyrst skipti deildameistarar til hamingju með það, Ingi Þór Já, takk fyrir það Hvernig hefur það? Það ljómandi bara Já, hvernig var svona ferðalagi heim í gær? Það ég galdra við borginni og sýndi erindum og fór svo setja partíð í dag en það var renni færi bara og suma að blíða Já, en stúlkunna hérna hafa allir farið heim með það? Já. Það sem er í skóla og vinn í bænum og það eru lettir. Það eru þrjár sem eru í Reykjavík. Mm-hmm. En aðrar fóru vestur. Við vorum að tala það áðan hérna við Norrlendingin Sigur Óla að ja nú þekki öll landsbyggðarlið það að leikmenn leita til ja liðs á höfuðborgarsvæðinu vegna náms og fleira. Já. Þið stungu núna upp á því að prófa að það hafa þrjá leikmenni það ekki sem eru í höfuðborginni? Jú, við fórum við samstarf með Fjölni og fengum að stelpurnar okkar fengu að æfa þar mm-hmm. og við buðum, þeir sem sagt, þetta var svona samvegverkefni okkar, þeir buðu okkur að leikmenn frá þeim sem hefðu ekki áhuga að spila í fyrstu deild þessum það fjallu í fyrra, mm-hmm. vindu spila með okkur og það sem að Vildu spila með okkur myndi að æfa með þeim og það var ein stúlka sem að tók slaginn, hún Hugrún Valdimars mm-hmm. sem úr Borgarnesi uppalega. Já. Hún tók slaginn með okkur en Berðþóra og Berðís þær ákveða þau KR. Mm-hmm. Og hérna, en samstarfið við Fjölni hefur bara gengið ljómandi vel og okkar dömur hafa verið að æfa með þeim. Mm-hmm. Þegar það kom ekki hingað, það koma reglulega hingað og eru hérna hún Helga Hördís í námi í Reykjavík og Berglind Gunnars og svo hún Hugrún þannig að það er að koma hérna svona í kringuleiki og hérna þá hefur nýtt tíman og eftir mjög vel mm-hmm. þannig að þetta er ekki auðvelt og ég mæli ekkert með þessu en þegar svona málin eru og stelpurnar eru náttúrulega sækja nám og þá fara að prófa hvað og þetta virka hjá mjög vel í vetur mm-hmm. Þegar kjarnin í liðinu hefur verið hérna í Röxtan og við hefum að það hafa verið bara með sín hlutur hvað hreinu stúlkunar í bænum og listum vera mjög vel Já En þið eru nú eru fjórar umferðir eftir og þið eru bara orðni deildameistarar Já, ég sá að tapa... vísi í dag að við hefum jafnað eitthvað met Ha Ég sá að vísi.is í dag að Ég var Óskar Ófi að við höfum jafnað eitthvað met að vera deildameistarar þeirra fjórleikir eftir. Það eru fjóri sem áður gert að það er fjórar umferð eftir þegar lífið hefur verið búin að tryggja sig. Já. Þannig að þú komast að þeirri tölfræði í dag? Já. Hvar væru við án tölfræði Óskars? Við værum ekki svo róð. Nei. Og hefðum slikja þetta hann er náttúrulega fílíkur hafsjór og hann sé hlutina í alltaf ljósi heldur en annar fólk Já. Það gaman að spá því En það eru núna fjórar umferðir eftir Já, eru þið búin að jafna þá met núna eða Já, jafna metið hversu snemma við erum deildameistarar en við náttúrulega erum á sigur göngu hérna í Hólminum og það met erum við náttúrulega bara að slá með hverju leiknum mm-hmm. Við áttum 6 leiki í besti röð fyrir tíumbilið ár en við hefum möguleika að fara í 15 leiki röð þannig að við stefnum að það mm-hmm. En hvernig hefur þið annars fundið svona dóminusdeild hvernig að ganga fyrir sig þetta tíumbil? Það húsuna búin að fara svolítið öðru sér sem að spáði fyrir og spáin lá fyrir en hérna Það fullt að stelpa sem að vera að gera tilkall og því miður og áberandi hvað mörg lið skiptum erlenda leikmenn. Mm-hmm. Það bara Haukar og Snæfell sem að gera ekki breytingar á liðum sínum í því. En deildin hefur bara verið skemmtilega. Ég meina það ekkit þó sem við séum að það spila við Njarvík og það neðst að vera eftir. Við fáum ekkit auðvelda leik, það sem að hafa fyrir hlutunum
og það er það sem getur skemmtilegt. Við fyrir fóttu grinda ykkur og það er næst og við vorum elta bara í byrjun og náðum ekki tökvaleiknum fyrir inn í setna hálfleik. Þannig að deildin hefur bara verið skemmtileg og margir leikir hérna bara já, bara vel leiknir sko. Og svo inn á milli hafa komið leikir sem hafa verið svolítið ekkert áferðarfallegir. En margir jafnir og spennandi leikir. Þetta er, já þessi deild er búin að vera virkilega skemmtileg af því að já, það virðast öll liðin geta unnið hvort annað. Já, og það er því er ekkert lokið, ég meina það er bara alltaf núna að haukarnir eru svona verða að kona með aðansetti nokkuð gulltryggt en þriðja og fjóra seti er, það er ekkert ráðið með þar, Keflavík er ekkert öðruð til þriðja. Valsstelpur hafa tölfræðilega möguleika á að ná þeim og Hamar hefur einnig tölfræðilega möguleika á að ná Val, þannig að það er nokkuð spennandi með það og einnig hefur Njarðvík tölfræðilega möguleika á að berga sér, þannig að það eru spennandi hlutir sem eiga eftir að gerast. Er eitthvað sem er búið að koma þér á óvart þetta tímabil, eitthvað lið sem er búið að valda í vonbrugum eða koma þér á óvart? Ég er náttúrulega með að vera að segja náttúrulega eins og Val, þegar byggust alltaf við Val fyrna sterkum og hópurinn vel mannaðar og lítið kom út úr þannig byrjunum, en það eru bara þannig lið að það geta sprungið út í úrslagakeppninni og gerst gráðu. Grindavík náttúrulega fyrirfram náttúrulega vera eitt af toppliðunum en það er hann ekki náð standum undir því. Þannig að ja, svona þessi tvö lið kannski sem eru svona eitthvað vambriði sko. En þetta er bara fegurðið við íþróttina að það er bara tækifærin yfir fyrir hendi ef að fólk leggur sig fram. Nákvæmlega. Svo er svaka leikur næstu helgi, úrslita leikir í Powerita byggjanum. Já. Við erum búin að pínu með huga við þann leik og svo við erum náða að klára til þessu titilni núna móti Val og Hamar að þá varum nú maður á skröku að maður hefði ekki haft byggaleikin í svona í kollinum og svona að passa að hlutinni fari rétt til þess að allir séu í standi þær. Það verður mjög spenntur í því og þetta er annað skipti sem að Snæfell fyrir höllina. Við fórum fyrir tveimur árum og töpuðum í hörkuleik við Vinn Jarvík, þannig að það er hlutu og hópnum með reynslu ríkari eftir þá ferð og við ætlum að nýta okkur þá reynslu. Já, en þá aðeins að Dóminus deild Karla, hvernig hefur fundið svona tímabili hingað til verið í því? Já, bara við erum alltaf óanægð með sjálf okkur hvar við erum en okkur finnst við vera á rétti leið og já, eigum möguleika núna að klifra hans harri upp í töfluna, við gerum góða hluta múti í síðan þar sem við svona já festum okkur svolítið í sessi að eiga innbyrðis við erum við á IR upp á að vera úrstakjarni en við höfum áhuga að fara aðeins ofar og sigur IR í kvöld þetta með svona stjörnir, við gerum það verkum að við erum jafnir stjörnina stígum og með sigur að Val núna á fimmtudaginn og þá getum við að fara upp í sjöndsæti. Þannig að það er mikið þegar gerst þar. Það er frábær bara þá með Káar að kepla ykkur þegar liðið mætast á næsta mánudag. Já, annar mánudag. Já, núna eftir viku, já. Já. Svona liðin sem hafa verið að spila hvað best. Grindaði hvað ykkur hérna eftir og þetta eru topp fjögur liðin og þeir hafa verið að spila eins og topp fjögur lið í vetur. En það geta bara Þórhólasöfnir eru óvætirnir liðin. Þeir eru bara flottir þannig í. Þeir eru flottir í Þorlákshöfn. Já, það er og félagar. Er þetta svona, já, liðið sem þú veist eiginlega aldrei hvað má búast við af eða? Topp fjögur? Já. Já, þeir eru búin að spila þannig í vetur. Þeir eru búin að spila best og Káarinn er með fyrirna sterkan hóf. Þeir eru ekki háðir í að Amerikanin er að leika einhverja kúnstir og geta leikstir að hafa Amerikanin komandi af varamannabæknum. Það er ekkert við sem býrðu þennan munar. Nú var Marvin hérna í síðasta þetta að tjá sig að deildin hafi verið sterkari fyrra með gömlu reglunni, varðandi gömlu útlendingaregluna. Já. Ertu sammála því? Já, voru með í gæði, já. Það voru við með tvo Amerikan í hverju lið og gæðin og náttúrulega voru með í. En ég hef skemmt hann ekkert síður að það, sko. Það hefur búið hann í spennandi leikir og allt svolega, sko.
þannig að það stýður bara ef maður gætt lið bara gera eins vel og það hægt er Já, mjöla. En hefur eitthvað náð að fylgjast með fyrst deild Karla? Já, svona eitthvað aðeins Ólafur Torfa fór frá okkur í Fjölni og það eru tveir fyrrum félagar okkar þar Emil Jóhans og Páll Fannar þeir eru líka í Fjölni og það er svona að vera að fylgjast aðeins með þeim og svo er alltaf þar að minn í landsliðan hann Víðar að kalla hött og Hólmarinn Bárður með Tindastól hann við erum svona já, já, maður fylgjast það mjög vel með og það hörku bara þar stólaðum er að spila mjög vel og eru við alveg við það að tryggja sér beint upp en úrslagkeppnin þar á þetta að vera mjög áhugaverð Það er nú ekki að þetta segja já, hversu mikill munur vera á liðunum frá öðru til fimmta sætis? Nei, það allt nýjæft og ég held að úrslagkeppnin þar ég ætla að vera gríðilega skemmtileg Það er úrslagkeppnin í dómannskalla og hún áttur að vera alveg mögnu ég held að liðin í fyrsta öðru sæti ég sé ekki tilbúin að fá liðin sem er í 7.8. sæti ef það Stjarnan og Snæfell sem verður í 7.8. eða hvað sko ég held að sé ekki lið sem að óski sér þess og það bara spennandi hlutir framöðan En eru menn ekki já, almennt bara sátti með nýju úrslitakeppnisregluna að hafa fleiri leiki? Jó, ég held að það sé ekki spurning við liðin hafi verið Þó svo að það verði 3-0 þá er þetta spennandi leiki, þetta er ekkit leiki sem að verða eitthvað svona burst sko og þetta er náttúrulega bara, þetta er tími sem að fólki vill koma og sjá íþróttun okkar og það að gera að fjölga leikjunum, þannig að ég fagna þessari breytingu. Já, nákvæmlega. Herðu, rétt svona í lokin, já með hvaða liði heldur þú í NBA-deildinni? Ég nú bara gamalt gróin síðan að Bjarni Fjell var að lýsa eldgömmulum Boston Lakers leikjum þá var ég mjög hrifin að Magic og K ég leika þessu, ég hef aldrei trefið þá það er erfið tíma núna Þannig að það er ekkit gaman að vera að leika þessu allt í dag en Jó, það er alltaf gaman að leika þessu, það er bara erfið tíma Já Svo er ég manst í nættismæður í fótboltanum og þetta er gríðar erfið tíma Já, það hlýtur að vera gaman á æfingum hjá þér núna menn hljóta að vera skjótaði öru kúru Já, það mikið af púlurum eru hundleiðileg mikið púlar hérna og þetta bara skemmtilega rífur Já, að þú ert náttúrulega yfir honum þannig að Eimi, ég erum allir góði félagi hann Það verður að hafa húmór í þessu og geta gangið hvort aðra en þetta er erfið tímar Svo er úrslit Há skiptir mála stíða Já, nákvæmlega Skiptir mála stíða liði ekki bara fara með hundsaus og bálfa þannig að stíða liði En svo hérna úrslitaleikur kalla, það verður Grindavík IR, þú eru eitthvað að spá þann leik? Ég bara, ja, IR sýndi kvöld, flottan sigur á Stjörninni og eru nýbúin að vinna Grindavík, þannig að ég stuðurinn á lengjunni verður á Grindavík, en það vonast þess að verði hörku leikur. Já. Ég vonast þess að verði bara alveg byggjast leikur. Mm-hmm. Þannig ég myndi fara á lengjun og ég myndi sitta á Grindavík. Já. Og hvernig stuðullinn á ja Snæfell Haukar í hvenna megin? Ég hugsa að hann sé nú aðeins sterkar á okkur en við erum alltaf búin að vinna tvisvar í vetur en liðin eru bara mjög áþekk og á góðum degi þá verður þetta bara játn í játn þetta verður góð skemmtun Já og svo hérna ja ég get ekki sleppt því að tala eins og ja leikmann eins og Hildur Sigurðardóttir hvað drykki hún eiginlega að drekka því að hún virðist alltaf verið í jafn góðu formi og bara betra með ári hverju Já hún hugsa vel sig og allt hennar næring hún hugsa mjög vel sig og er hugsar vel hvað hún borðar og situr hún í sig og hún heldur sig vel og æfir mjög vel mm-hmm. allt árið þannig að Það nú bara, hún búin að heppa með meðsli gegnum tíðina og er líkanlega sterk og vel á sig komin en hún hérna hún búin að vera alveg ótrúlega veitur og þessi tíðinbjörn sem hún komi hérna og er undir stjórn hérna, okkar í Snæfell hún hefur verið þvílíkur fengur fyrir okkur Svo ertu meina 19 ára sem að ja, er stórhættulega undir tegnum í frákustum Já, Hildur Björkar hún mikið efni Hún alveg til bandaríkjanna stórið, þannig að við mér það sagt með gríðarlega mikið. Þannig að hún góður leikmaður og allt gott skilið. Og er ekki alltaf, er ekki framtíðin bara Björtarnar og Snæfell, er ekki fullt af efnum þarna í yngri flokum hjá okkur? Jú, fullt eftir fyrir sem eru til að æfa
og hérna já, við erum bara brett og vonandi ná að halda þessu konsept áfram að geta keitt liðin áfram fór svo að strafa þetta að fara í skóla suður en þetta kostar alltaf mikla fórnir hjá svo krökkum og maður tekur hattinn ofan fyrir þeim Eða ekki Sunnlendingar að halda með Snæfell næstu helgi og svona stiða landsbyðina? Ekki spurning, ég alltaf ætti að Selfossi Já að kallin föður minn á heima Selfossi og sískinni mín þannig að það er mamma og allt þetta allir þessi leggur þannig að sjálfsögðu, maður er náttúrulega eitt í sumurunum á Selfossi Já, þannig að menn verða bara að mæta og stiða Sunnlendingin? Ekki spurning Nákvæmlega Ingi Þór, þakka að kella þér fyrir að gefa okkur tíma og bara gangi ykkur vel næstu helgi Já, takk fyrir það Þessaður Já, bikarúrslitaleikirnir eru næstu helgi og það verður heldurbyttu veisla í Laugardalshöllinni Fyrir leikurinn, hvenna megin sá leikur hefst klukkan 1:30 Svo hjá kallanum byrja að 4 Það Snæfell Haukar klukkan 1:30 Grindavík IR klukkan 4 Nú, það eru nokkrir leikir í vikunni í körfuboltanum í dómarastild karla að Valur Snæfell klukkan 6 á 5. daginn svo að skallekur með Þór Þorlausöld sama kvöld kortir yfir 7 Haukar Njarðvík á sama tíma á föstu deginum og svo ekki leiki fyrir en eftir bikarúrslitaleikinn að mánudagskvöldi næsta þá að KR Keflavík tvö toppliðin sem mætast og í dómarastild kvenna það ekki já það eru 10 dagar í næsta leik þar eða 27. Það í miðvikudaginn í næstu viku og í fyrst til Karla þá eru leikir í vikunni það Hamar Breiðablik núna á 5. Daginn kortir yfir 7 1. Daginn klukkan kortir yfir 7 í að Tindastóll og sama tíma Fjölnir FSU Þóra Akureyri og Augnablik klukkan 8 og Vængi Júpiters Höttur klukkan 8:30 þannig er nú það Þáttu kvöldsins verður ekki lengra sinni nema að ég ná í sambandi hveði ykkur eftir smástund ég ætla að segja ykkur hvað við byrjum framundan og já það spurning hvort ég ná ekki að láta stein og steina ræða aftur saman Arsenal leikinn ég líka með gallaran Arsenal aðdanda hérna í settinu hjá mér hún Borghildur, hún gæti eitthvað tjá sig boltan eftir smá